Ssalamu ɛlikum, ṣbaḥ lxir fell-awen. Aql-aɣ i tlemmast n tefsut, akken kan i iɛedda uḥeggan, tura ad t-id-tbeɛ tririt uzal. Imeksawen, wid ittṛebbin lmal, uqbel deg uḥeggan mi yella usemmiḍ, ruḥ akk akken arma d ccetwa, ssufuɣen s uqeggel. Acu lmeɛna ssufuɣen s uqeggel? Lḥal yettili semmeḍ, surtout deg yiḍ. Ṣafi, ad raǧun ṣṣbeḥ alamma yuli-d yiṭij, teḥma-d cwiya lḥala i wakken ad ssufɣen lmal-nsen ɣef 9, 9:30, ruḥ akken ur d-nehhṛen ara alamma d tameddit mi yebda iɣelli-d usemmiḍ. Mi d-tewweḍ tririt uzal, lmeɛna-s lḥamu, yeḥma lḥal, lmal ur yezmir ara ad yeks i lḥamu-nni uzal n 12. Qqaren-as tiririt uzal, lmeɛna-s ifellaḥen ad uɣalen ad beddlen lweqt-nsen, akalendrier n tyessawt, ad uɣalen ad ssufuɣen uqbel ad d-yali yiṭij, alamma d 8:30, d 9 ad d-nehṛen, mi yebda iḥemmu-d lḥal. Tameddit diɣen ur ssufuɣen ara lmal-nsen, alamma d tameddit, ǧwahi n 4 akkenni, mi tbeddu tɣelli-d tasmuḍi, yenqes uzɣal-nni iǧehden. Ifellaḥen-agi yettṛebbin lmal, neɣ imeksawen, surtout wid yesɛan lmal s xilla, aseggas-agi, am tfellaḥt irkul, ak qqaren belli d aseggas uɣurar, ixuṣṣ umɛic di berra. Nnan-d ifellaḥen-agi imeqqranen xeddmen leḥcawec-agi n les fourrages, leqraḍi, ama d taẓekkunt, ad tt-yečč lmal d tazegzawt, neɣ ad tt-sseɣren i wakken ad tt-buṭlin, ad d-kksen leqraḍi. Diɣen xeddmen leḥcic-agi imi qqaren trèfle, wigi d ifellaḥen imusnawen. Wwin-d ṣṣifa-agi tajdiṭ n leḥcic, le trèfle, le sorgho, mi tura di ccetwa, wagi teẓẓan, wagi d le trèfle, d yiwen leḥcic iḥemmel lmal. Ihi, akka i d-nezwar deg wawal belli lweqt-agi, ifellaḥen ur yettɣimi ara kan ad yettraǧu tinna ma yewwet-d ugeffur, ur yettkal ara kan ɣef ugeffur, ilaq ad ixdem ttawil i lmal-ines, surtout dɣa akka di tefsut, imi lmal, tifunasin, uyefki, ttarwent i wakken ad d-xedment ayefki i dderya-nsent, u diɣen ad d-ikkes lḥeqq-is ufellaḥ, wid i d-ixeddmen ayefki, ilaq ad ixdem leḥcic. Umeɛna ad nettwali belli aseggas uɣurar, leḥcic, wagi iḥucc-it ufellaḥ yiwen ubrid, ad nettwali dagi amek ikupi, yettraǧu ad iɛiwed ad d-imɣi igumma, axaṭer lqaɛa tekkaw, ata ad nwali dagi, yettafeg uɣebbar, tekkaw, igumma ad ikker leḥcic-agi. Ilmend n wayagi, ifellaḥen ssexdamen ttawil n tissit, am dagi ad nettwali tircacin, iserreḥ-d i trecacin n waman, wakken ad ikker leḥcic. Yella win d-iswa déjà uqbel, ad t-nwali belli yekker, xaṭer dagi amezwaru-agi kan, nezmer ad d-nekkes yiwen uẓemẓum n leḥcic. Aẓemẓum n leḥcic d amecṭuḥ kan, ur yewwiḍ ara tardast. Ad nwali lwerq-is d amecṭuḥ, ad nwali lǧedra-s tekkaw d tarqaqt. Mi ara yesriḥ akkagi aman, ad yuɣal ad ibeddel akk. Dagi ad nettwali belli tefreɣ lqaɛa, tettban-d wakal. Anda i t-id-yeswa, ad nettwali belli yuɣal yekker leḥcic, yejbed, ula lqaɛa-nni teddel. Akka i d tafellaḥt lweqt-agi, ilaq afellaḥ ad iddu akked lweqt, ur d-teqqim ara tinna ad tessekreḍ kan ma iwet-d ugeffur, ma ulac ulac. Lmal yeḥwaǧ ad yečč, d ṛṛuḥ, ilaq ad s-theggiḍ wakken ad yef iman-is. Xaṭer ilaq ad d-nini, yeɛni, lḥaǧa i yellan d lwaqeɛ, nettwali kra n lmal, nettmagar-it-id deg iberdan, neɣ nettwali-ten, ad twaliḍ ḥala iɣes d weglim. Lmal am winna déjà iman-is ur yezmir ara. Acu ara tḍemɛeḍ ad k-id-yefk uyefki neɣ ad d-iṛebbi aksum? Umeɛna s wakkagi, wali dɣa tizegzewt dagi anda akkagi i t-id-yeswa. Anta d trecacin? Kul 6 lmitrat. Iṣder-agi kul 6 lmitrat. D aman i d-ittarran lḥayat, ama i leḥcic, ama i lmal, ama i umdan. Imi ar ɣur-s i tcudd temɛict ar tfellaḥt-agi. Wali leḥcic amek yettuɣal d azegzaw. Ad igerrez, ad iɛmer. Lmal ad yaf acu ara yečč akkagi. Dɣa ad d-naẓer uɛerqub-agi, anda akkagi, wagi yeswa-t-id ssmana-agi iɛeddan. Ad twaliḍ leḥcic yellan iqqar d awraɣ. Ixuṣ. Deg mi t-id-iswa yuɣal yejbed. Wali tura ma ad d-neṭṭef dagi, ad d-nekkes yiwet akkagi taɣma. Wali amek yuɣal leḥcic-nni. Yuɣal izur. Diɣen lwerq-is, diɣen yesɛa lwerq yettqenniɛen, ad yečč lmal ad yerwu. Dagi ama d taẓekkunt ama d lṭrifl-agi, ddeqs-is. Mačči am mihen akkin i iḥeccden. Dagi yuɣal leḥcic yekker yerfed iman-is, u yezegzaw, ad icečč u ad iṣerwu lmal. Wala aɛerqub kamel. Wanag iǧiɛin akkin ansi d-nɛedda yella d awraɣ. Dihin nwala-d akal d aɣebbar. Dagi tura ad tafeḍ tekcem-it nnwa. Iẓuran ad afen acu ara jebden. Ad nweṣṣi ifellaḥen i wakken sya ar zdat, win yesɛan kra n yiɣẓer, targa, ad ixdem ciṭuḥ n ttawil i wakken ad ijmeɛ nnṣib n waman ara yeḥwiǧ akka deg unebdu. Ad ken-zdi lehna ar timlilit nniḍen, ncallah. Fi laman.